Next speaker, Mrs. Isabella Helena Klotz, on behalf of ECR for ITRE. Szanowny Panie, obserwujemy tutaj bardzo dużą wiedzę z dziedziny przemysłu Pana jako kandydata na komisarza w tym dziale. Chciałabym jednak zadać pytanie bardziej szczegółowe, pytanie, które jednak mimo wszystko dotyczy bardzo ważnych zagadnień przemysłowych. Mianowicie chciałabym zapytać o Pański punkt widzenia na przyszłość listy produktów strategicznych w Unii Europejskiej. Wiemy, że to są produkty, co do których nie ma zastępników, nie ma innych, które mogłyby je zastąpić. Jak Pan wie, lista ta sporządzana jest od 2011 roku i Komisja Europejska, a mianowicie dyrekcja, którą Pan będzie nadzorował, aktualizuje tę listę co 3 lata. Spodziewamy się więc, że w niedługim czasie będzie dokonana jej rewizja i dlatego moje pytanie, czy zdaniem Pana zajdą na tej liście jakieś zmiany, jaki jest pogląd na temat przyszłości produktów strategicznych i ich rolę w gospodarce, a w szczególności interesuje mnie to, czy węgiel koksujący, który jest niezbędny do produkcji stali w Europie, a wydobywany w Europie, będzie utrzymany na tej liście? Jeżeli tak, to jakie wsparcie otrzyma? Trzeba pamiętać, że bez węgla koksującego w ogóle nie ma produkcji stali. Co więcej, w przemyśle stalowym czy wokół tego przemysłu, wczoraj odbyła się też na ten temat debata, jest zatrudnionych 2,6 miliona Mrs. Klotz, osób. please. Merci Madame Klotz, Madame la députée Klotz. C'est une question absolument essentielle. Elle est au cœur de mes préoccupations, aujourd'hui déjà, et demain encore plus si je suis confirmé ou si vous souhaitez me confirmer. Les matières premières critiques, c'est un sujet essentiel. Et en matière de technologie, vous faisiez référence tout à l'heure aux essais critiques, mais d'une façon plus générale, on a tous à l'esprit notamment les terres rares, le cobalt et autres, qui sont des composants extrêmement importants aujourd'hui pour le développement de nos produits et pour le maintien de notre stratégie technologique et industrielle. Et c'est essentiel dans la chaîne de valeur, que ce soit dans l'espace, dans la défense, aussi pour les technologies vertes. Donc, première chose, il faut une diversification des sources d'approvisionnement. Et ça, c'est absolument essentiel. Je rappelle qu'en 2017, on a publié 27 matières critiques. Il y a une nouvelle publication qui est attendue en 2020. Je vais vraiment la regarder parce que c'est des sujets que je connais bien. Donc je vais vraiment la regarder très vite. Il faut la mettre à jour et il faut avoir vraiment une vision prospective sur ces questions. C'est en matière de, comment dirais-je, de souveraineté industrielle et technologique, puisque c'est la feuille de route qui m'est confiée, en particulier dans l'ensemble de mon portefeuille. C'est un sujet que je vais regarder très précisément. Je le rappelle, nouvelle publication 2020. On va travailler du reste ensemble avec le Parlement. C'est un sujet, il faut qu'on soit tous d'accord. Et avec derrière des stratégies de filière et des stratégies de diversification d'approvisionnement, mais aussi peut-être la possibilité, avec des fonds structurels particuliers, de pouvoir voir si en Europe, et je sais on découvre en Europe maintenant des gisements qui peuvent peut-être suppléer pour certains de ces composants critiques, des matières critiques, à des approvisionnements qui viennent de l'extérieur, eh bien, les aider à se redévelopper dans ces domaines. En tout cas, c'est un sujet essentiel. Mrs. Klotz, follow-up, please. Dziękuję za tą odpowiedź i za to stwierdzenie, że to jest bardzo ważne. W swoich odpowiedziach pisemnych mówi Pan również, że Europejski Zielony Ład będzie wymagał silnego wymiaru przemysłowego. W ostatnich miesiącach zielona transformacja staje się bardzo ważnym priorytetem w tej Izbie. Bardzo dużo o tym tu rozmawiamy. Jednakże jak chyba każda transformacja wymaga czasu i pieniędzy. Dużych pieniędzy. Dlatego chciałabym zapytać, czy zgodziłby się Pan ze mną, że gaz odgrywa kluczową rolę w transformacji ekologicznej, zwłaszcza w bazie przemysłowej, i że Unia Europejska powinna wspierać budowę infrastruktury gazowej i produkcję energii w oparciu o gaz w nadchodzących latach.
przyznaję, że odpowiedź na to pytanie będzie nam bardzo pomocna w podjęciu decyzji o Pana poparciu. Jest bardzo ważna dla wielu delegacji narodowych. Thank you. Monsieur Breton? Merci de votre question. Et je vais donc y répondre, notamment à l'aune de la dernière remarque que vous venez de faire. Il faut évidemment, en Europe, avoir une diversification de nos approvisionnements en énergie. Et moi, je serai effectivement le commissaire qui va, de là où je suis, je ne suis pas le commissaire à l'énergie, mais de là où je serai le commissaire qui va favoriser les technologies qui vont nous permettre de diversifier vraiment nos approvisionnements en énergie. Je ne suis pas naïf, je sais ce qu'il y a derrière les enjeux du gaz, je connais parfaitement les rapports de force, y compris géopolitiques, qui sont derrière. Donc, je le dis, pour l'indépendance de l'Europe, il faut aussi qu'elle ait une indépendance énergétique. Et son indépendance énergétique, ça veut dire de multiples sources d'approvisionnement, y compris, bien entendu, et de plus en plus, avec l'énergie verte. Donc voilà, je vais vraiment être celui qui portera ce bouquet nécessaire et qui est consubstantiel de notre indépendance.